สองปนินาจนจงจนสมัยจนลุงอลากามิสปาเลเซนินการจนอัพพุนาฮีเจนฮีลลปานอามิทรังกุยานิตีนอามิงจนเอเบนเซอร์อันบุกาเอเบนเซอร์จูองจิจูทรังกุยนัลุงอีอันิกาสามสิกลลปานเทโรปุยตะไคมิโตเปกาเอล้อมเฮียจนทุตาจุมาไบเบิลจางเอทังของปุยาดิงสามนัมเบอร์สองที่ปฐมจางทุมนะก็ริงนาฮีอามิซิมทาร์เปกาอามาบิงเลนเปลลัมปุยาไฮอามิช่วยลักอาทิตย์ทูทักตะเกินมามิสอบเอ็กซ์เซนโรเซ Evangelical Free Church of India Cachar Presbytery Christian Chalai Paul Golden Jubilee Raising Nalung Hi Apuntu Cachar Presbytery KTP Lungrille Tiltum Angtak Ani Thina Dingin Le Pathin Ropui Na Dingin Anzeki ti wa moi tak lain Golden Jubilee kum sang kan sakus of Saripathum antoka kum sang ni song Pathum Evangelical Free Church of India Cachar Presbytery Christian Chalai Paul celebrating 50 years of God's faithfulness. Thus far the Lord has helped us. 1 Samuel chapter 7 verse 12. Let us come before his presence with thanksgiving and make a joyful noise unto him with psalms. Psalm number 2 Psalm Nina. Unveiled by Reverend Alinda, President EFCI on the 19th November 2023 during the PKTP Golden Jubilee celebration at Marketing Sub-Headquarters. Erected by Christian Chalai Paul Cachar Presbytery, Lom Tatset. All of Pakan Paten, Boysun, Cachar Presbytery Tading, Unchristian Chalai Paul, Golden Jubilee, Boysun alone, Idera, Hing Chanchami Toilung to Lalpa, Iming in Pakin Umrose. Harsatean Chalai Kam Kanolapa, Cachar Presbytery, the Department Dang Abig Takin, Christian Chalai Paul High, Anin Chana. Kum tam tak Kahun Laya Lom High Common Until Park, Come Base, Tanbe Senoa, Viru Katolapa, Atak in Boysuni, Kantunglin, Ikumalom, Tumrose. Nangman Imin Chikagin, Olapa, Boysuni, Chalai Paul Highton, in Chiklagni, in Angaya. Le Boysuni, in Olapa, Di Lumpun Antokin. Nang man itiglay komitroyen le ingay tuon le mga enity freezing na le long tutil na dingin ilay mo na hin lumoy tak ingir tu puilin iko malok tu kan hilse ingay po wala pa kan hilton hay he ding choy mo na dingin sin la hilung pun le boysu na kan hun hay o po he iko tingin ma Isu Krista hangin kan hanse in Darbo.
Linvel Pakungte EFCI President Bungata chun sampai ding ningati
cái dal pa ka pathin dal long hotel Cachar presbytery Christian Church Paul High ma ithoiling Golden Jubilee chen mi thoiling long thu kan hil non te boisu na hilai program kan nei lungmoi hong na imi phangai na emi thoina in ching na le 50th voices sign choir moi tak hallelujah chorus sak na hai le dar khung mi som nga member hain kan buk hai kom hi olal pa isar bangani tulechen long thu adul lok che ne di kan kin dar nungin olal pa begin sunga program kan nei nok dingana kom chu mi thang pui dingin nung pui dingin im kom boinam tung lo ding ni kan hun hai mang pui dingin isu krista dingin kan che amen